paj pob tsuas ua dev. Ces ntsej muag coob poj mab daus. Phim poj ruam koj keej tiag tiag yog, koj yeej tsis xiam koj, koj tus phim poj ruam koj na. Neeg pluag ces txhua txhua lo lus nws hais ces yog lus pluag nkaus xwb. Neeg quav dej quav cawv, nws lub neej txawm nws yuav khwv nruab hnub hmo ntuj los nws lub neej yeej tsis sawv li na. Neeg kob huam, nws txawm yuav tsis kov los nws yuav huam li. Neeg raug cuab raug khi, ces nws tsuas zoo nkaus li tsob ntoo uas luag tej txawm yuav ywg dej npaum li cas los cov nplooj yeej tsis hlav cov txiv yeej tsis txi li na. Nej mloog neeg pluag koj huam hais lus na. Koj puas paub, tsawg tsawg tus Hmoob ntshaw tej hauj lwm li hlob Li Nyug ua no ho yawg. Neeg ruam hais lus mas hais lus ruam, neeg pluag mas hais lus pluag. Koj hais yog na Ray, Criminal Ray, hlob Kav Hlau. Tsawg tsawg tus tib neeg thiaj li ntshaw koj txoj hauj lwm ko xwb na yawg na. Feem coob yeej tsis ntshaw koj txoj hauj lwm ko kiag li na yawg na. Tib txoj niag hauj lwm uas them nyiaj tsawg tsawg tab sis mus lawm tas hnub tas hmo mam los txog vaj txog tsev. Ob peb moos no koj mus na, yav lig no koj mus mus 12 xuab moos, peb plaub moos sawv ntxov no koj mam li tau los txog vaj txog tsev yawg, tsis muaj leej twg xav tau txoj hauj lwm ko yawg. Luag tej neeg tseem ceeb, luag cov neeg txawj neeg ntse no luag mus ua hauj lwm peb plaub xuab moos xwb na yawg, twb npaum li koj ua hauj lwm peb plaub hnub lawm na yawg. Koj puas paub? Kuv mus Las Vegas seb kuv twv txiaj seb ib teg nplej ntseg no seb kuv twb tso npaum nkaus li koj ib daim tshev ob as thiv lawm yawg lawm. Kuv paub hais tias koj tus dev ntawm koj, koj huam ntawm koj na yawg, koj ua hauj lwm no ob as thiv koj nyuam qhuav tau 1200 xwb na. Kuv mus Las Vegas no kuv tso ib play ib heev no yog 1000 dollar lawm na yawg. Koj tus ko ob as thiv no nyuam qhuav tau 1200 xwb. Neeg tsawg tsawg thiaj ntshaw txoj hauj lwm ko xwb yawg. Yus mus hauj lwm lawm ces yav lig yav afternoon no ces yus poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev no ces yus tsis tau pom poj niam me nyuam li, luag noj hmo los yus tsis tau nrog luag noj hmo. Ho yav sawv ntxov no ces yus los txog tsev peb plaub moos no ces yus pw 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 txog 11 moos 12 moos thiab yus noj tshais los yus tsis tau nrog yus cov niam tub noj tshais li. Tej hnub ces yus tau nrog lawv noj su 5 nas this xwb. Yus pw lawm, yus poj niam me nyuam sawv. Yus mus lawm tsheej hmo, yus poj niam me nyuam ho pw. Ces thaum koj tsav tsheb thauj roj no mus uas koj muab koj txoj sia put in danger li ntawd ces koj poj niam yeej paub tias ib hnub twg koj yuav tuag yawg. Koj poj niam ces zoo siab tam sim no noj nyiaj xoom qhaub tsis ua hauj lwm li ces dag rau koj hais tias them nqe xov tooj no ib hlis 200 dollar no ces nws rau siab ntso yuav life insurance 200 tawm txhiab rau koj xwb lub taub hau koj xwb ces luag mas thov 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 kom koj cia li ua tsheb ntxeev roj cia li tawg kub hnyiab koj cia li tuag luag tau life insurance xwb na yawg. Lub sij hawm koj tsav tsheb mus lawm tsheej tag hmo mus ua hauj lwm no, koj poj niam no niaj hnub nrog Nom Kaub nyob thiab koj cov phooj ywg quav dej quav cawv uas nyob tom hav dej tom qab choj tod na. Weekend no mas lawv tuaj ntawm koj tiag, lawv tuaj nrog koj haus dej haus cawv tab sis weekday no ces lawv tuaj nrog koj poj niam haus dej haus cawv lawm yawg lawm. Luag tuaj muab koj poj niam xa muab koj poj niam nphoo, thaum tau dej tau cawv lawm ces lam tawb tawb mus tawb los xwb ces tos nco xwb ces Nom Kaub no muab koj poj niam tsuav ntsuag lawm ho yawg. Luag tsuav ntsuag tas xwb koj twb tsis tau los tsev na, koj tseem nyob tom ib tog kev mloog kuv cov YouTube na yawg. Koj tseem mloog kuv cov YouTube xwb koj poj niam tseem mloog Nom Kaub muab koj poj niam ntsaj na yawg. Txoj hauj lwm ko, niam muaj leej twg xav tau txoj hauj lwm ko na, niag ntsej muag ruam, ntsej muag pluag ntsej muag kob huam, ruam npaum koj pluag npaum koj na yawg. Txoj hauj lwm ko ces cov neeg uas kawg xub zeb av kawg xub ntoo thiaj lam ua xwb lauj. Mus lawm 10 tawm xuab moos 12 xuab moos no yus yeej tsis tau so li. Koj mus nyob hauv nkuaj los koj tseem rov qab los nyob hauv nkuaj lub niag truck thiab xwb. Koj twb mus nyob lub nkuaj 6 feet hauv nkuaj lawm na es koj tseem los mus nyob lub nkuaj 3 feet thiab. Ntsej muag ruam, ruam npaum koj ces haus tshuaj ntxuav nyiaj yug rau tshiab. Mloog ib yam lus ntxiv no na. Khawb av txog qhov twg lawm na yawg? Koj khawb av txog qhov twg lawm? Ntsej muag tau ob hnub no na, tau tsawg hnub koj puas tau da dej? Koj nug txog qhov ko lawm yawg, koj lub qhov ntxa no mas kuv khawb tau 2 feet lawm na, rau qhov hais tias tseem tshuav 4 feet na, peb yuav khawb kom tau 6 feet rau koj na. Tab sis vim hais tias ntxov thiab lig los koj yuav raug xa mus rau tim ub na, ces tseem tshuav 4 feet no ces kuv yuav cia 1 feet rau Ntsis Lauj khawb, 1 feet no ces cia rau Lauj Nyiaj Pov Kab Ntov Quav khawb, 1 feet no ces cia rau koj tus niam yau Maiv Nus Muas khawb, ho 1 feet no ces cia rau tus kwv Dav Dub khawb na. Ces thaum koj mus txog tid no ces koj lub qhov ntxa no ces puv kiag 6 feet lawm na yawg na. Mas qhia rau koj paub li ntawd, koj lub qhov ntxa ces kuv khawb av ntawm no ces tab tom txog 2 feet xwb na, ces kuv yuav cia rau plaub tug kwv tij no pab khawb thiab yawg. Rau qhov tias kuv ib leeg khawb xwb tsam ib ntsis ho tsis haum lawv siab thiab no na, mas yuav tsum cia peb rau tus no no ib leeg khawb 1 feet na. Ces thaum khawb tau lawm ces txawm haum tsis haum los muab koj log kiag rau hauv xwb na yawg na. Yog koj ntev no ces koj ua peb ya, yog koj luv no ces koj ua ob ya xwb na yawg na. Ib yam li tam sim no koj lub truck xwb na yawg na. Thaum twg yog hais tias lawv pom tau hais tias lawv yuav siv tau koj no ces lawv kom koj cab ob lub. Koj tus ko ruam npaum koj na yawg, koj pheej yuav mus hais txog hais tias koj tus ko no yog ib tug neeg tseem ceeb li cas na. Koj tus poj niam no yog ib tug niag poj laib plej seem plej so, ib tug niag maum mej cab xwb na yawg. Es koj niam koj txiv lawv twb tsis tau mus them nqe rau koj ne, lawv twb tuag ua ntej lawm ne. Koj tus poj niam koj sis koj yuav sis koj tsis poob ib npib ib kis lawm. Nws nyob tsev luam, nws nyob tsev luam noj nyiaj xoom qhaub ces koj cia li mus ntsib nws tom club ces koj cia li los thawj nws xwb na yog lub tsev luam koj na yog. Txhob mus hais tias lub ko yog koj lub vaj lub tsev mas yog. Lub ko tseem yog koj lub vaj lub tsev thiab mas lub tsev dawb tim Washington DC twb yog kuv lub lawm yog. Koj puas tu siab yog? Ib sim neej no koj tuaj teb chaws Amelikas no tuaj ntxov ntxov, niaj hnub no koj lub neej ua qab kev luag khaub hlab ntsuav xwb na yog. Yus niam yus txiv tuag tseg tsis tau 1 dollar rau yus li. Koj niam koj txiv lawv tuag lub sij hawm koj tseem raug kaw nkuaj thiab ne. Koj twb tsis pom lawv, twb tsis muaj lub qhov muag los mus pom lawv thaum lawv muab koj niam koj txiv tsa nees li thiab ne. Lwm hnub koj raug tsa nees los koj cuab kwv tij luag twb tsis quav ntsej li koj thiab ne yog. Koj tus dev ntawm koj na, ruam tiag tiag yog. Kuv yog koj ces kuv haus tshuaj ntxuav nyiaj yug dua tshiab lawm yog. Kuv twb hais koj hais tias koj haus tshuaj ntxuav nyiaj no ne. Yog koj lam nqa tshuaj ntxuav nyiaj xwb ces koj twb tsis poob nyiaj nqos koj cov npias ntawd na yog. Tsis muaj ruam, tsis muaj pluag, tsis muaj kob huas. Tsav tom Ray Lob kav hlau no, koj mas nyuaj siab yog. Kuv yog koj xwb los ntshe kuv cia li muab hlua dai caj dab lawm yog, yog koj na. Koj puas paub hais tias koj tsav tshuaj no mus lawm 12 xuab moos ne koj poj niam niaj hnub txhia qau tom tsev no yog. Qhov koj tus poj niam no niaj hnub no nws tsis khiav koj, nws tsis kam khiav koj na. Koj twb hais rau nws hais tias neb qhov relationship yog open relationship no na. Nws tseem mus tsoob leej twg los tau, koj tseem mus tsoob leej twg los tau no ne. Tab sis kom nws txhob nrauj koj xwb no ne, koj twb phom rau nws taub hau ne. Koj muab phom khoo hais tias yog tias nws nrauj koj ces koj tua kom nws tuag no ne. Qhov nws tsis khiav koj yog li ntawd xwb na. Yog koj txhob twb phom txhob hem nws li ntawd ces nws twb khiav koj ntev lawm na. Ib niag pluag kob huam li koj twb tsis muaj ntaub ntawv yuav tsheb, twb tsis muaj ntaub ntawv xauj tsev nyob, twb tsis muaj ntaub ntawv ua dab tsi li na. Lub tsev koj yog tsev xoom qhaub, tsev luam ne koj poj niam mus thov nram welfare los nyob xwb ne. Koj tsis muaj credit, koj tsis muaj tas neem, tsis muaj dab tsi li os yog. Kawg koj cov khaub ncaws twb tsis muaj hnav na, hnav twb yog second hand, twb yog khaub ncaws qub qub es muab pub rau dev so quav so ko taw xwb yog. Ua rau koj, qhov zoo ces yog koj hlub koj poj niam me nyuam ces koj cia li tsav tsheb no mus poob qab ke na yog na. Thaum twg yog koj tuaj pem no, koj thauj roj tuaj pem no no ces koj tuaj txoj kev 101 no ces koj yuav tsum muab koj tsheb lem kom ya qab ke xwb na, rau qhov koj poj niam me nyuam lawv txom nyem heev na yog, muaj koj lawv txom nyem heev na. Lawv pluag los pluag txom nyem tsis tau zoo noj tsis tau zoo haus li na. Koj muab tej nyiaj no coj mus tawg npias tawg yeeb tawg tshuaj tas xwb na yog. Koj tseem blackmail nim no luag ntxhi yaj 400 thiab, ntsej muag xyob thiab koj tus ko na, pluag mus koj los ua zoo thov mas yog. Ntsib kuv pem Las Vegas no kuv tseem rov qab mus, kav tsij tseg nyiaj na, khwv nyiaj kom ntau na. Zaum no kuv yuav mus pw lub ib hmos 1000 dollar lawm yog. Na es tuaj cov pem na, tuaj ntsib kuv na. Zaum no ces kuv yuav mus pw lub uas Aria na yog, lub siab siab ntawd na. Es nco ntsoov koj xav ntsib kuv no ces koj yuav tsum tuaj rau pem na, pw cov kim kim na koj thiaj li uas txawm koj tsis ntsib kuv los koj thiaj pom kuv na. Ho yog koj pw cov ib hlis 40 dollar xwb ces ntuj, txhob mus hais txog qhov yuav ntsib tau kuv yog koj tsis pom kuv qab li yog. Kav tsij tsav tshuaj na yog na, nco ntsoov. Yog koj hnov kuv daim video no tas lawm no ces ua zoo xav na, mus pw no ces tso qhov ncoo siab siab na. Koj cia li ua tsheb ntxeev qab ke koj cia li mus xwb na yog. Kuv mam tuaj ua lub ntees, kuv lav loo ua lub ntees kom tas ze 100 txhiab rau koj na. Ces koj poj niam ho tau koj qhov laj ev sa nws niaj hnub yuav rau koj no thiab 200 txhiab ces koj poj niam me nyuam lawv ces lawv lub neej ces ci ntsa iab yog, yog koj hlub lawv ces koj thaj no xwb na yog na. Kuv tsis paub ua cas nej ib hnub ua 8 xuab moos xwb, ua cas nej ho yuav muaj vaj muaj tsev, muaj liaj muaj teb, muaj qaib muaj os, muaj nyuj muaj twm li na? Kuv no es ib hnub no kuv ua 12 xuab moos es kuv twb tsis muaj tus nyuag qaib na coj los hu plig na. Ua cas na kwv tij, qhia kuv saib yog vim li cas na. Kuv yog Ray quav yeeb na, tab sis kuv yog Ray quav yeeb mas kuv thiab koj txiv haus yeeb ua ke, kuv txom txom nyem hais rau koj txiv kom nqa yeeb rau kuv haus na, ces kuv pais lawm kwv tij, nyob zoo ne.